Hey, cold. Kubanda komhlaba. Kubanda komhlaba. Sihobe undithuma mina ndiye. Ngubani lo makancazele kweli chiza aphile? Mbongo ndibizwa phina ndisabele. Sihobe undithuma phina ndiye. Ngubani lo makancazele kweli chiza aphile? Mbongo ndibizwa phina ndisabele. Uthi umbongo ukubanda komhlaba. Ukubanda komhlaba dala ndisithi ndokhuphula indlala, nqumla amathafa, ndingqaye isiganja, khupha isitixo, ndivula amaqhaka, dlala amatasi, ndingqaye isiganja. Bohlala behlupha behleka ndiphanda, bohlala behlupha behleka ndiphanda. Ukubanda komhlaba, hayi, hustling every day, ndakubamba ngesandla, khala amaxhego, ingxuba kaxaka, khala amaxhego. Kudala ndilapha mntana, ndimnxibisa ixhimba, ndambona uyaxaka. Kubanda komhlaba. Izolo ndibe nombono ngokubanda komhlaba. Amandla kangaka adalwa kuko oku kubanda komhlaba. Ndithi izolo andikhange ndibuthi intlithu ubuthongo. Yingxolo evela kwezi zikroxo ntanga ndini ngabo aba babangela le ngxolo. Ndizive ndisithi bawo uzube nabo abo bangenazo iinjongo ngoba bubomi. Hayi ngoba baninzi apha bequqa bebuyelela kwezi zikroxo xa kunamhlanje nje baculela nencamisayo. Hinga wawungababona ngobo bunzulu bobusuku bephithizela phakathi kwezitalato zale Joslovo beyaluzela. Ndilingqina ndibabonile mna benanazela bengayotywanga kancinci besifa macala. Elo wona lowo eqwanyisa intamo emoma kuloo bhekile.